بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أسعد المخلوقات محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Исламалда жаниб нилъер диналъ кӀвар бугеб жолъун рикӀкӀунел суалабазул цояб буго бачӀунеб гӀелалъе, лъималазе, хъизамалъе, цинги исламияб тарбия кьей. Исламияб тарбия абулеб жо цохӀо как базе малъиялда, Къуръан цӀализе малъиялда къокъаб жо гуро. Цинги лъимал тӀурай абулеб жоги, лъимал хьихьи, лъималазул тӀалаб гьаби, шаргӀалъ нилъеда тӀалаб гьабураб, цохӀо гъозул чехьалъеги черхалъеги къваригӀунеб щуйнаб жо чӀезабиялда абулеб жоги гуро. Цинги гъоб чорхолъ рухӀги бугелъул, ракӀги бугелъул, гъолъие къваригӀунеб жоги кьезе кколин абураб жо буго гъоха. Динияб, рухӀияб, адабият. Цинги жиндиргоги, жив вижарав Аллагьасулги, жиндир эбел-инсулги, жиндаса цӀикӀкӀаразулги, жинда сверухълъиялъулги, цинги адаб-хӀурмат цӀунун, адабалда, хъатиралда хьвадиялда абулеб жо буго. Цинги Аллагьас Къуръаналда гьединан кӀвар кьун, гьелде кӀвар буссинабун абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, ле, иман лъурал гӀадамал, قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. Нужеца нужерго нафсал нужгоги, нужер хъизан-лъимал, агьлуги цӀуне жужахӀалъул цӀаялдаса. Цинги гьеб жужахӀалъул цӀа буго гӀадамазда тӀадги, кьурукъед ганчӀазда тӀадги боркьараб жо. Гьеб гӀадамаздаги ганчӀаздаги боркьараб, жиндир цӀатари гӀадамалги ганчӀалги ругеб жужахӀалдаса цӀунейин абун. Цинги хал гьабе гьаниб, нужги хъизан-агьлуги жужахӀалдаса цӀунеян абун течӀого, кинаб жужахӀалдасаян сипат гьабулаго Аллагьас абун бугеб, гӀадамаздаги, цинги ганчӀаздаги тӀад боркьараб. Нилъ кантӀизарулел ругел, хӀинкъизарулел ругел, нужеца цинги букӀине кколеб тарбия кьечӀонани, доб жужахӀалъул цӀатарилъун нуж рукӀине рукӀиналде кантӀизарулел ругел. Гьелъие мисал буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ккараб мугӀжизат. Цо нухалъ ГӀукъайл абулев асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, аварагас витӀула, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо магӀарде: «Мун а гьадаб мегӀералда абе, дир рахъалдасан саламги бице, Бичасул аварагас дуде саламги бицунеб бугин, жив къечон вугил, жиндие гьекъезе лъим кьеян абизе а гьадаб мегӀералде», – абун. Вилълъун мегӀералдегун долъие саламги кьола, гӀадамасул мацӀалъ мегӀералъ гьасие саламги буссинабула, пасахӀатаб гӀадамасул мацӀалдалъун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, къечон вугин, гьекъезе лъим кьеян абунин абидал, мегӀералъ гьасда абула, аварагасда абейин, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, доб ганчӀаздаги гӀадамаздаги боркьараб жужахӀалъул цӀаялдаса цӀуне абураб аят рещтӀаралдаса нахъе, доб жужахӀ боркьулеб ганчӀаллъун букӀинилан хӀинкъун, гӀемер хӀинкъун гӀодиялъ, жинда жанисан лъугӀун бугил лъим, магӀу лъугӀун бугил. гьекъезе кьезе лъим гьечӀин абил аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Абун буго мегӀералъ. Гьединан мегӀергицин гьедигӀан цӀакъ хӀинкъараб жо буго гьеб жужахӀ. Цинги нилъ кигӀан хӀинкъизе ракъара гьечӀел гьеб жужахӀалдаса. КигӀан нилъерго нафсалги, нилъер агьлу-хъизан, лъималги хъвацар гьабизе нилъер ракъара гьечӀеб. Цоги аяталда Аллагьас абулеб буго: «يا أيها الذين آمنوا», ле, иман лъурал гӀадамал, «إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم». Нужер руччабаздасан руччабиги, лъималаздасан лъималги нужее тушбаби руго, нуж гьездасан цӀуне, воре, нужеца цӀодорлъи гьабе. Цоги аяталда абулеб буго: «واعلموا», нужеда лъай, «أنما أموالكم وأولادكم», нужер боцӀи-панз, магӀишатги, нужер хъизан-лъималги, «فتنة», нужее питна бугин. Щай Аллагьас Къуръаналда цинги гьадигӀан цоцазе рокьизеги рихьизарурал, рокьизеги рокьулел, нилъеца жодохъ рухӀ кьун тӀалаб-агъазги гьабулел, нилъее хириял нилъер руччабиги, нилъер лъималги, нилъеда нужер гьел чагӀи тушбаби ругин, цӀодорлъи гьабейин абулеб бугеб? Нилъер тушман Иблис гурищ бугеб? Нилъер тушман нилъер нафс гурищ бугеб? Цинги нилъер тушман дуниял гурищ бугеб? Нужер хъизанги, нужер лъималги нужер тушбаби ругил цо аяталда, нужее гьеб нужер магӀишатги, нужер хъизан-лъималги питна бугин, щай абулеб бугеб? Гьединго щай абулеб бугеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалдаги: «ليس عدوك الذي إذا قتلك أدخلك الجنة». Дур тушман кколаро, жинца мун чӀварав мехалъ мун алжаналдеги лъугьинавулев, дуца жив чӀвараб мехалъ дуе ахираталда нурлъунги букӀунев. Ай, капурзабазул гъазаваталдаха. Цинги нилъеца тушман капурчи чӀванани, нилъее гъоб даража нурлъунги букӀунев, гъос нилъ чӀванани, нилъ шагьидлъунги холеб, алжаналде нилъ лъугьинавулев, гьев чи гурин дур тушман, абулев вуго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Дур тушман вуго «نفسك التي بين جنبيك», дудаго жаниб бугеб дурго нафс. «وامرأتك التي تضاجعك», дуда аскӀор рокъойги дурго чӀужу. «وولدك من صلبك», дур мугъзал гьодилъан къотӀи бачӀараб дур лъимер. Гьеле гьел чагӀи руго дур тушбаби. Дов чи гуро. Дов дуца чӀванани дуе кириги щолев, мун чӀванани дуе алжанги щолев дов чи гуро дур тушман. Гьале гьал чагӀи руго душман. Щай аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда гьадинги абулеб бугеб? Щайгурелъул, диналъул вацал, цоги аяталда Аллагьас абун бугеб гӀадин, къиямасеб къоялъе сипатги гьабун, гьеб къиямасеб къо буго, цинги эбел-эмен лъималаздасан лъутулеб. Цинги рос чӀужуялдаса лъутулеб. Щай гъо лъутулеб? Щайгурого нилъеца дуниялалъул рокъо нилъедаго тӀадаб налъи кьечӀого. Гъозие букӀине кколеб исламияб тарбияги кьечӀого, малъизе кколебги малъичӀого, хӀарамабги кваназе биччан, кваназе кьун, нилъеца тӀадаб налъи тӀубачӀого, доб тӀадаб налъи нилъехъа гъоз бахъулеб букӀун доба къиямасеб къоялъ. Гьале гьас малъичӀо. Гьас хӀарамаб кваназе кьуна. Цинги гьас амру-нагью гьабичӀо, гьас исламияб тарба кьечӀо абун нилъ рихьизарулел рукӀун. Лъутиги вахъун векерун, лъутиялда абулеб жо гуро, магӀнавияб рагӀи буго доб, гьабизе жо тӀагӀун, кӀанцӀизе бакӀ лъугӀун, дарман къотӀун хутӀиялда абулеб рагӀи буго, лъутун къиямасеб къоялъ Аллагьасда цеса киве чи ворчӀилев? Гьединлъидал гьаб хасго риидалил заманаялъ, багӀарараб заманаялъ, хасго гьаб жакъа заманаялъ, гьаб ахир заманаялъ кутакалда модалде бачӀун буго. Цинги гьанире ун отдыхать гьарулел, доре ун отдыхать гьарулел. Аллагьас дуниялалъул рокъоб бижичӀеб рахӀат тӀалаб гьабун, дуниял гӀадамаз сверулеб заман бачӀун буго. Аллагьас рахӀат ахираталда гурого бижун гьечӀо. Нилъеда рахӀатин ккараб жо рахӀат гуро. Нилъеца балагьун гьаб дуниялалда рахӀат батизеги батуларо. Да, отдых букӀине ккела, букӀинеги бегьила. Но отдыхалъул жиндирго гӀурхъи букӀуна. Цинги борхьица тӀад бугеб мусру гӀадин, риидал цинги тӀад ретӀараб ретӀел тӀаса хъущтӀизе биччазе бегьуларо. Руччабазги бегьуларо, бихьиназги цӀунизе ккола гӀурхъи. Цинги чвердезе мориялде ананиги, цогидаб хӀорихъе ананиги, цогидаб отдыхать гьабизе бакӀ-бакӀалде ананиги, бусурбабаз бусурбабазул рамка, гӀурхъи цӀунизе ккола. Чияр бихьинал гьечӀеб бакӀги букӀин ккола, чияр руччаби рихьулареб, бихьиназда руччабиги, руччабазда бихьиналги рихьулареб бакӀги букӀин ккола. ГӀавратги бахчун букӀин ккола. Цинги жакъа гьеб жо мориялда лъугӀун буго. Муридали киса бусурманчи унеб хӀал хутӀун гьечӀо мориялъ. Нужеда гьеб бихьана. Гьеб бакӀалде нормальный чи мориялде унаро, я живго унаро, я хъизан-лъимал рачунаро. Рачинеги бегьуларо, бегьулеб хӀалги хутӀун гьечӀо гьениб. ГьечӀо гьениб, чи гьечӀеб бакӀ гьениб батуларо. Цинги гӀаврат къватӀиб бакараб бихьинчиниги чӀужугӀаданниги бихьулареб бакӀ гьениб щвезеги щоларо. Цинги щиб рокъоб лъимищ гьечӀеб, банящ гьечӀеб, бассейнищ гьечӀеб, ваннаящ гьечӀеб. Аха, семейный руго гури, кигӀан бокьани бассейналги руго, чвердезе бакӀалги руго. БукӀине ккола гӀурхъиги цӀунун. Цинги яги хӀорихъе, яги лъарал, яги гӀурул рагӀалде букӀине ккола гӀурхъиги цӀунун, шаргӀалъул рамкаги цӀунун, цоги чагӀазда рихьулареб бакӀалда гьабе. Амма гӀурхъи гьечӀеб гьеб хьвади лъикӀ гьечӀо. Бокьунго нилъеца, нилъедаго тӀаде балагь, жужахӀалъул цӀа щибизе тӀаде босулеб? Нилъергоги жаваб кьей, нилъерго хъизан-лъималазулги жаваб кьей. Хадубги гьаб летний курсал абулеб жо организовать гьабун букӀана муфтияталъ. Гьаб уже рагӀалде щвана. Гьаб жо кӀудияб хӀалтӀи буго. Нилъер лъималазе цинги Аллагьасул калам Къуръанги малъизе, как, какичуриги малъизе, чара гьечӀеб исламалъул, иман-исламалъул жалги малъизе гӀуцӀараб кӀудияб гӀуцӀи буго гьаб. Кутакалда кӀудияб хӀалтӀиги буго гьаб. Цинги баракат бугеб жоги буго гьаб. Гьаб жо уже рагӀалде щвана. Аллагьасе рецц буго, нилъер гьаниб цоги-цоги бакӀаласе цӀикӀкӀун лъималги ритӀана, ритӀулелги руго, амма ритӀуларелги ругоха нилъер гьаниргиха. вукӀине бегьиларо витӀуларев чи. Лъимер мадрасалде витӀуларев чи вукӀине бегьуларо. Гьаб мадрасаялъул кава бахъан къватӀив инчӀеб лъимер букӀине бегьуларо. Гьеб лъимералда цинги сахаб къо бихьуларо, я дуниялалъул рокъо бихьуларо, я ахираталъул рокъо бихьуларо. Кинабниги лъимер мадрасалъул кава бахъан къватӀи ин ккола. Гьеб жо букӀине ккола гьаб школа гӀадин, цинги гьаб школалдаса цебесеб бакӀалда лъураб паразаяб жо щивав эбел-инсуда тӀад. Цинги школалъул цӀали дуниялалда къургӀун батанани, къургӀуниги къургӀунеб, цинги хӀакимзабиги къургӀуна нилъее, гьебмехалъ бечедал чагӀиги къургӀуна нилъее, спортсменалги къургӀуна нилъее, бажари бугел хъулухъчагӀиги къургӀуна нилъее. Цинги ахираталъул цӀали, нилъее диналъул цӀали, ахираталда вечный бакӀалда бугеб вечный миралъул, цинги долъие къургӀунеб гӀилму, доб паразаяб букӀуна, доб цебесеб букӀуна, доб кӀвар бугеб букӀуна. ГӀалимзабиги рукӀин ккола, мутагӀилзабиги рукӀине ккола. ГӀалимзаби рукӀин цо жо буго, амма щивав чиясда, дов бечедав вукӀа дов, дов хӀакимчи вукӀа дов, дов спортсмен вукӀа дов, щивав чиясда как базе лъазе кколарищ, кӀал кквезе лъазе кколарищ, кваназе бегьулеб бегьулареб жо лъазе кколарищ, ретӀизе бегьулеб бегьулареб ретӀел ккел лъазе кколарищ, гӀадамазда кӀалъазе кколеб къагӀида, адаб-хъатир лъазе кколарищ, диналъул бичӀчӀи букӀин кколарищ чиясда жани, бусурман чиясда? Бусурбабазда гьоркьоб кин рукӀунеб, руччабазда гьоркьоб кин гӀорхъи букӀунеб, капурзабазда гьоркьоб кин гӀорхъи букӀунеб лъазе кколелъул. Цинги мадрасалъул кава бахъан къватӀи инчӀев чи вукӀин бегьуларо. Цинги гьединлъидал гьал курсал рагӀалде рахъун ругелъул, гьал лъималазе цо дагьаб мотивацияги букӀине, гьалги цинги гьазул рокьиги, гъираги, шавкъги бижизеги букӀине, нахъе-нахъеги гьаз цӀалиялде кӀварги кьезе букӀине, гьал лъималазе первый, второй, третий место ккурал лъималазе лъикӀа-лъикӀал сагъатал гьаризе бокьун буго. Щибаб номинациялда Къуръаналъулги, каки чуриялъулги, цинги доб рецитация абулеб, доб цӀалулеб, цинги хӀарфал малъулеб доб тӀехьалъулги, цинги первый, второй, третий местабиги конкурс букӀине буго. 14-абилеб къоялъ понедельникалъ гьезул конкурс букӀине буго. 20-абилеб къоялъ цинги гъора гӀатӀилъиялдаги рачун магъилъ, гьезие квана-гьекъейги, гьезие цинги призал кьейги, гьебги гьабизе буго. Гьелъие цо гӀиси-бикъина конфет-печенье кьун течӀого, цинги велосипед бихьиназе кьун, цинги ясалазе, цинги стиральный машина гӀадина, иту гӀадина гъодина жо кьун, жоха, пылесос гӀадинаб, стиральный машина гӀадина кӀвечӀонигиха. Гъодина серьёзный сайгъат-саламал гьаризе ракӀалда буго гьел лъималазеха. Гьелъие цо дагьаб кумек къваригӀун буго. Нилъерго лъималазе нилъецаго кьолеб жо буго. Жакъа рузманалда цинги сбор гьелъие гьабе, гъоба группаялде рехун нужеда бихьине бихьана, будунасул МухӀаммадил номерги буго гъоба, карточкаялде рехизе бокьарас гъобе рехе, цинги гьаниб жакъа рузманалда кодоб бугев чияс гьенибе кье, цинги жакъа гьечӀес мертер кье, цинги бакӀалде кумек гьабе, Аллагьас къабул гьабеги, нилъер лъималги исламияб тарбия бугел лъугьайги, баракатги лъейги гьезда, нужедасаги Аллагь разилъаги лъималги гьенир ритӀулел, гьезда нахъасанги рахъунел. Цинги хадубги гьел лъималазда хурхун, нилъер гьаниса гӀебеде гьаб главный улица, кутакалда опасный улица лъугьун буго гьалъулха. Шагьаралда гӀадина движение букӀуна нилъер гьаниса гӀебеде. Цинги цо-цо магӀна гьечӀеб хӀалалъ машина бачунев чиги камуларо гьаниса. Нилъерго гуреги, къватӀиса чиги нилъергоялдаса цӀикӀкӀунги вукӀунев ватила гьаниса хьвадулев. Гьеб бакӀалда лъимал цинги къватӀисав чиясда нилъеца цинги машина хъамуге абизе рес букӀунарелъул, машинаги гьаниса берцинго бачин ккела. Лъималги риччазе бегьиларо гьаниб нухде, хасго къаси мехалъ. Ачун велосипедкагун, цинги гъол самокаткайищ рекӀунел жалгун, машинаязда цевеги, цинги даже нахъагицин рекӀунел рагӀула гъол лъималха. Унеб мехалъ машина ккун, нахъаса ккун. Гъодинал жалаз цо къварилъи кканани, къванкӀан лъимер чӀинтӀанани, гьеб мехалъ кколаха нилъеца бетӀер. Гьеб мехалъ къорогӀунав будун-дибирги, маслихӀатчагӀиги, гьеб мехалъ къорогӀунав цинги кантӀула нилъги. Гьедин-додин жо ккелалде нилъеца цӀодорлъи гьабе, лъималги цинги къватӀир риччаге, къаси къад риччалел ругони гъозиеги гӀорхъи чӀезабе, цинги машиналаса цӀодорго рукӀа абе, машина гьечӀеб бакӀалда рукӀайин абе. Цинги гӀадамазги бачуни машина гьаниса гӀебеде берцинго баче. Шагьаралда гӀадин 60-70 километр час кьун хъамун гьаниса гӀебеде машина ин бегьилищ хъале? Росу бакьулъа гӀебеделъидал гьаб. Нух къотӀизе, цинги саламатго лъалхъизе ккола нух бахине. ГьедигӀан гӀемераб движение бугеб бакӀ лъугьун буго гьалъул. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.